Entroido é unha época meiga que desperta un sentimento que fai extremadamente afortunada a xente que o vive.